Talofa lava i lenei foi taeao o le Aso Lua, ae alo maia, o se faaopoopoga foi lenei o tatou tala fou. I tala tomua, ua amata faagasolo nei le polokalame o le faiga paaga a leoleo Niu Sila ma le Matagaluega o Leoleo i Samoa. E toalima leoleo Niu Sila ua malaga mai e galulue fesoasoani i le faaleleia o nisi o vaega fia faalelei i le auaunaga a leoleo i totonu o le atunuu. E aofia i le maua atu mai le faia o suesuega, le finauina o moliaga solitulafono i le faamasinoga, po o le vaega o le prosecution. Peitai e leai so latou aafiaga i suesuega ma galuega faalotoifale a le Matagaluega. E 4 tausaga le umi o lenei faiga paaga a le Matagaluega o Leoleo a Samoa ma Niu Sila. I nisi o tala, ua tatala aloaia nei le resitala mo ni tamaitai e saili ai se tausala o Samoa 2026-2027. Ua toe filifilia ai nei le Onomea Productions e tapena le polokalame o le tauvaga o lenei tausaga. O lo o lagolago autu e le kamupani telefoni Digicel Samoa i le faataunuuina o lenei faamoemoe. O le tausaga na tea nei e toa-12 tamaitai na tausinia o lea na manumalo mai le tamaitai ia Iliganoa Feagaimaliisoti. O le a tulimataia le aofaiga o tamaitai o le a fai ai le filifiliga o se tausala o le atunuu i lenei tausaga. E 54 tausaga le matua o se alii mai Moataa na maliu i le po o le Aso Toonai o le vaiaso na tea nei i le taumeasina Hideaway. O le alii o lo o aumau i Amerika na malaga asiasi mai i Samoa nei ma faamoemoe e toe taliu i le aso. I ripoti lata mai na taua ai na tapunia le nofoaga na tulai mai lenei faalavelave ina ua asia i le taeao o le aso ananafi. Ua faagasolo nei suesuega a le Matagaluega o Leoleo i lenei mataupu. Peitai ua matauina le siitia pea o le numera o solitulafono i totonu o le atunuu pe a fua atu ai nisi foi ua maua lo latou aafia i fualaau faasaina i lenei afa tausaga. I tala mulimuli, na matauina i le aso ananafi le pisi o le auala i le talafatai o Apia, a o alo atu ai nisi o Ekalesia ma Fonousu o lenei tausaga. O se tasi foi nei o vaitau e selesele ai faletalimalo ma faleaiga, aemaise le aufaipisinisi, i le tupe maua i le toatele o malo asiasi mai ma tagata malaga. E le gata i lea o se tasi nei o vaegatupe tele a Samoa, o turisi tafafao maimoa mai fafo, aemaise i latou e asiasi mai, e le gata i Fonousu a Ekalesia, aemaise o faalavelave a aiga. O tatou tala fou na mo lenei aso lua, mai le Leitio 685, manuia le aso.